la soga. Tengo un poco de vientito en contra para que me la jalen del vecino por si la mosca. ¿Qué más, güey? Vamos a tirarla. Vámonos. ¿Pero ves el viento? No, mándamela, bro. Vámonos a la segura, bro. No, para allá. Allá, mi vecino allá. Tiene que brincar para allá. Bien, mándame la soga, ya. Y mándame el pozo colorado de una vez. Esto es por seguridad nada más. Vale. Mándame el pozo colorado, rápido, con 2 extensiones, rápido. Así nos vamos a la segura y haya viento o no haya viento, no la va a tirar macho. Solamente para enganchar la soga allá arriba, así. Espérate, cabrón, que tiene que mandarme el pozo, huele bicho. Bueno, está aquí. Pero va aquí, trabaja aquí. ¡Vámonos, compadre! ¿Qué les parece? Y hacemos la clave.
Dale. Dale, compadre. Ey, dígame dónde están los fallos. Dale el rolling ball, que espera, no, rolling ball. Pronto se vaya, la suelta, Pedro. Pronto la pieza se vaya, la suelta de tus manos. Okay, we ready? Let's go. Let's go, macho. Ya, macho, bajó más de 15 pies.
Deja eso ahí, córtale, córtale.